D'au-dessus, le détective est dans la grisaille et la grâce d'une quête écrasée par le jazz de l'éternel retour. Devenir animal, Black Sad. D'au-dessus, la chute est un vertige, point de fuite emporté par une oblique et une ellipse d'ascenseur. Marc-Antoine Mathieu, regard étouffé. D'au-dessus, monde marelle, quand du dessus ou de travers, le viol de la grâce et le prix des lois qui offrent et demandent, regard détourné, quel bout, Dogville. D'au-dessus, monde sous le couvercle et le couvercle sur le monde. Désarroi et fracas, onomatopée du monde d'après les mondes, at the edge of Asano. Du dessus, entre les mondes, il y a la mâchoire et le mensonge. Entre les mondes, il n'y a plus de ciel. Des hommes sans mots dans un point de fuite, Asano. Baudelaire, le haut et le bas dans un crâne planté d'un couvercle. La chauve-souris s'envole dans un ciel de grotte et d'ennui. La toile, Baudelaire. La cosmogonie. La cosmogonie grecque s'origine et s'artifice dans l'effort d'un dieu à extraire un haut et un bas d'un tout informe. Enfant dévoré, saleté de saleté. Asano. D'au-dessus, Scoyton, le monde d'en haut est la carte des traités et des farfelus puissants. D'au-dessus, Scoyton, le monde vu d'en bas est un nuage lourd percé d'une vide perspective. D'au-dessus, Scoyton, puis-je être dans le monde sans en être le ventre. D'au-dessus, Scoyton, mythologie moderne, le monde d'après est au fond du gouffre livré aux assis et aux rites tièdes de l'attente et de l'oubli. D'au-dessus, les rues de Kamimura s'obliquent et se prélassent pour offrir au regard la ronde du trait et l'abîme du peintre. Folles années. D'au-dessus, le regard de maquis, de plongée, de vagues et d'écume. Il est au loin, il est la fulgurance et l'attente, il est le suspens et la beauté. Samoura. Samoura, le monde qui s'étend sous maquis et l'impuissance fascinée. Le seul où Samoura nous laisse exister. Son trait est de torture et de grâce. Elle ne bouge pas, elle ne crie même pas. Le seul monde où Hiroaki Samoura nous laisse exister. D'au-dessus, Kill Bill comme plongée. Zone à l'oblique de l'inconscient et du panoramique de l'imaginaire. Point de jouissance de nos univers inquiets. D'au-dessus est le monde innocent vu d'en haut, la plongée comme des serres de bourreaux, la nuque comme territoire de gravité, pomme d'angoisse et gorge rendue. Alors les ailes, Aiban et Ranmei, le vol, la douleur qui transperce les dos et retourne aux âmes, l'au-delà est un conte pour enfants, grâce et cruauté. Les ailes et sa larme ultime, enfance écorchée, pris de l'acier, la quête n'est que la révélation de ce qu'on est, grâce et damnation. Les ailes de Raxéphon, les ailes des Dolèmes, qui s'ouvrent dans une apocalypse de vent et de villes closes, les enfants ne sont que fuite et grâce niée. Les ailes de Goya qu'étale, la poudre de la vieille a creusé les cadavres drapés de toile et de balai, la grâce est poussière au miroir, oblique. Les ailes pour qu'elles soient neige bénie sous l'aile tiède d'un oiseau, éluard, poésie ininterrompue. Les ailes, feuilles de jour et mousse de rosée, roseau du vent, sourire parfumé. Les ailes couvrant le monde de lumière, éluard. Les ailes car tu es le grand soleil qui me monte à la tête, éluard. Les ailes car c'est le jour en trop et le temps déborde, éluard, le jour de la mort de Nuche. Les ailes, éluard, pseudonyme choisi, élu.
lu, art, comme le fantasme d'une langue et les obsessions qui gravitent, écriture automatique. Les ailes, celles de Lorenzetti, Fra Angelico, Botticelli, le Tintoré, l'Annonciation, faire coexister plan humain et divin, perspective assaillie et réinventée. Les ailes et les maîtres du temps, la loup, peuple muet, saccage de la boucle qui piégera l'enfance, grâce à Terré. Les ailes, celles de Nicopole et celles de Bilal, trilogie amoureuse, ce dieu qui cherchait un corps némésis dans le suspens de mémoire, livré à la faute, grâce bleutée. Les ailes, les ailes, les ailes et le vent, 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 car l'obsession est de Miyazaki. Les ailes et le vent, car l'obsession est de Miyazaki. Les ailes et le vent, car l'obsession est de Miyazaki. Fusion avec l'un, glissade de l'humain vers l'inquiétant, oubli, la grâce et le déjà trop tard. Se reprendre. Oublier l'intermède. Se reprendre. Mais alors quand on se reprend, être repris par l'hystérie électrique. Être repris par l'hystérie électrique. Alors la vie qui du dessus, qui sans elle, défile. Et qui est derrière les îles, se souvient des fleuves, 12 qui, dans un souffle, 13 que d'affabulation et d'extrapolation, 14 flambent les modes qui sont à temps partiel, 15 les yeux fardés de ciel, 16 battements, 17 riot. 18, marge, 19, début, 20, désaccord, 21, amour, 22, oblique, 23, cinéma, 24, words, 25, effusion, 26, conscience, 27, soubresaut, 28, espoir, 38, 39, immobilisme. I don't belong to cinema anymore. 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 Mais quand je ferme les yeux, alors les fondus enchaînés de Bergman rouges comme le cerveau, alors la fuite vaine de la diligence, sa chevauchée fantastique, alors l'émeute d'Odessa d'Eisenstein, une nouvelle vie entre les marges, alors celle qu'on aurait rencontrée à Marienbad, alors la neige, le sable et la terre de Kill Bill, alors l'aveugle que Chaplin muet salue d'un hochement de chapeau, alors la course le long des brèches de la planète prison de Riddick, alors les sons de Ghost Dog ou les silences du locataire, alors cet orchestre gitan qui suit Blackie et Marco jusque dans les chiottes ou les entrailles d'une terre underground gorgée de mariage punk, alors les procès où se fracassent les mots de M, ce maudit de K tel que Wells le réinvente, de ce fils enserré dans les dogmes de Fersen, alors l'épopée de Chine dans l'apocalypse des pierres et du Mekong, alors le désir martyrisé par Kubrick, ce rire de Kidman rejoué 40 fois jusqu'à la nausée des corps, alors les forains de Bergman et les clowns de Rossellini, alors les flingues de Hawks ou de Ford, alors les sabres de Kurosawa ou de Godard, alors la lumière, alors veines obliques et machines vivantes, alors Madame porte la culotte et nos bodies perfect, alors le roi, l'oiseau et une planète sauvage, alors les enfants dévalent les escaliers de Rome, ville ouverte, quand ceux de l'angle les gravissent en chantant le loup, alors Hitchcock réinvente la corde et les oiseaux, tandis que des plasticiens allemands filment le cours des choses en réinventant le plan séquence, alors les ombres du troisième homme et la fable d'Arcadine, alors l'homme à la caméra soviète ou Keaton, alors Chananung et le réveil lourd, d'ataraxie, angoisse dévorée par ailleurs révélée, voyage impossible, alors les zombies et la fuite de l'univers. I don't belong to cinema anymore. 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 I don't belong to cinema anymore.
don't belong to cinema anymore. But I still belong to Miles Davis. And I still belong to Solea. I still belong to Greg Capullo. Un crayonnet à l'allure de promesse ou de dette. Greg Capullo, working on Batman. L'urgence d'une étreinte maudite, réveil d'une mythologie envahissante, le devenir désir de la menace et l'étendue de la folie, territoire ingénu du masque écorché déjà arraché, le vide et l'incongru, le noir et le nu, une nuit d'encre et une étreinte ahurie. Avec le paradis au bout, la menace est dans l'accomplissement, traits et grimaces et un spectacle devenu grotesque. Batman et le Joker, alors que crèvent les envies et se libèrent les monstres. Quelle boue. Alors que crèvent les envies et se libèrent les monstres. Quelle boue. Alors que crèvent les envies et se libèrent les monstres. Quelle boue. Le comics, l'univers de DC, The Rot World, comme une indélicatesse, le point de fuite des univers monstres, un gouffre en guise de porte, la créature du Green et la prêtresse du Rot, un amour de Capulet déchiré à même la planche, un cauchemar fait geste, plier la planche, redécouper, branches, nervures, racines, synapses, red and green, assaillir le Rot, sang et sève. L'apocalypse Rotworld déchire le strip, ne reste qu'un squelette fécase, un royaume pourri, le sang de la terre, green, rot, and red. Le réveil liquide et contraint des mondes sur la fleur des nerfs. Rotworld. Et quelques phrases de Céline. Jus de fumée qui s'éprend d'une ville que la liquidité dispute à la verticalité, pourriture et délire fasciste. Le Rotworld et l'Odyssée de Ferdinand, voyage dans l'apocalypse des pierres et sur les berges de la mort, les choses saisies à même les eaux, Rotworld et devenir sable au mont Coulous et le creux des êtres, voir le monstre dans le scandale de l'entre-deux-mondes, where do face go, where do face go, Rotworld et délire panoptique au mont Coulous, voir le monde et borgne, voyager au cœur du spectacle de son envers, le monstre et bris d'écran, le monstre et bris d'écran, le monstre et bris d'écran.